Тыгын кырдьаҕас саҕыттан тымыр сыдьаан тылламмыт, тырыттыбыт дьылҕалаах тыйыс саха аатыран, тыыллан үөскээн иһиэҕин. Үгүс элбэх үйэлэргэ үөдүһэн-тардыһан үөскээбит Үрүҥ Дьөһөгөй өллөйдөөх, өрөгөй талаан үктэллээх өбүгэ саха буолабыт. Саргы-дьаалы улааттын, сахалыы саҥа сатараатын, саха омук сайыннын, уруй, уйгу, айхал! Урусхан уохтаах күннэргэ умуллан-самнан биэрбэтэх, уруй-туску оҥоһуулаах Одун Буурай олохтоох урааҥхай саха буолабыт. Үлүгэр алдьархай күннэргэ үллэр үрдүк өрөгөйдөөх үөмэн тиийбэт үрүттээх үтүө саха аатыран үүнэн үрдээн иһиэҕиҥ. Дүрбүөн дарбаан күннэргэ түһэн-охтон биэрбэтэх, төлкө түөрэх дьүөрэлээх төрүт саха төрүөҕэ төбүрүөн түмсэн турабыт. Самнан түспэт саргыга салаллан тэриллэн үөскээбит сайаҕас дьэҥкэ санаалаах саха урааҥхай аатыран, сайдан элбээн иһиэҕиҥ.